Rimchaksoa sakantikon ia Mister Gaming channel-ona. Dingna ripengrang, chinga da·ode birthday giveaway kal·enga. Garoblat 34 aro Garoblat 0 bisongni birthday donga. Dakemingde ripengrang, angade kal·ja, bisong kal·enga, chingni manderang. Dakemingde na·simang da·o niaibo kal·ako. Manderang bang·an, dakemingde iano sokbatokja, bang·batan sokbatokja kal·na. Maina·noba chingaba kobor on·na man·ja. Aro bisongba jokja kal·na, mitamde exam-rang ong·e, mitamde kobor on·na man·ja. Dakemingde chinga iarang kal·aha. Je donga, je online ong·na man·a, uarang kal·aha ne. Dakemingde ripengrang, da·o kal·engaha, loot-tokengjok gimikan dakgrikna ready ong·tokengaha. Dakemingde da·ode iade diamond-na ne. Indin kal·ja, bisongba indin ong·atja. Diamond-na ong·atenga. Garoblat 34 aro Garoblat 0 bisongni birthday ne. Dakemingde bisongnaba chinga mamungko on·na man·jajok. Kema ka·bo. Dakemingde Garoblat 0 aro Garoblat 34 bisongni birthday-o chingnasa bisong diamond giveaway-na tournament dake chingna guild arena ong·skajok. Dakemingde bisong sakgniko mitela. Bisong sakgniko namen mitela. Gimikan guild gimiknin chinga mitela bisongko. Dakemingde aro changgipinoba bisong ong·attaigen, una baten ong·attaigen ine inenga. Dakemingde changgipinoba kal·taigen. Gimikan ready, ian Garoblat 32, fake account, Garoblat 0. Dakemingde da·ode gimikan loot ka·kuenga. Dakemingde ripengrang, na·simangna video ro·e tarijaoba ro·angaiaha. Ripengrang, na·simang kema ka·bo. Aro ian Brini Sangma, bini YouTube channel donga ne. YouTube channel-ko bon·e jojolna. Brini Sangmani YouTube channel donga. Fake account aro Little White. Bisongni channel donga. Check ka·na gita man·gen aro na·simang nimanjokko video re·angemna subscribe ka·na gita man·gen. Dakemingde Dampu Sangma saksa guaha. Dakemingde da·ode Dampu Sangmako guenga. Garoblat 30 gujok, Little White-ko. Dakemingde ian Daitu A·chik. Da·o biade loot ka·enga. Garoblat 3, Garoblat 1-ko gona re·angenga. Da·o mai ong·gen bisong dakgrikanio. Garoblat 1-chiko niatna. Garoblat 1 headshot man·ajok SKS-chi, aia Garoblat 4-chi anga nangatman·a. Dakemingde nangtitipatenga. Garoblat 0, or Garoblat 1 gojok, Garoblat 3-ko headshot man·ata. SKS dakemingde gona ku·chinggrikachim. Anga nang·ko gugen, anga nang·ko gugen, dakemingde da·ode Garoblat 1, Garoblat 3-ko gojok. De gario re·angemna da·o bia markna ong·ena. Loot box-ko gupinekugen, niaibo. Loot box-koba gupinekenga Garoblat 3-ni loot box-koba. Gona man·ahani gimin. Dakemingde da·o Garoblat 1 gunda sandienga, biade gunda guaigen, 3 kill ong·jok. Garoblat 49. Dakemingde number 1, da·o Garoblat 1 ming Garoblat 49 dakgrikenga. Garoblat 49 global dongjakon, rush ka·jaenga. Camera, drone watrakenga. Aro ini samba chipak Garoblat 0-ba dongachim da·o metenina. Garoblat 1 da·o rush ka·na am·enga. Garoblat 0 ian sambao dongachim, Garoblat 1-ko gona man·genchim, indiba bia kenengakon gona. Garoblat 1 dakgrikengjok, bisong Garoblat 49 ming. Uchi dakgrikenga. Garoblat 49-ko man·atjok. Ide bang·jajok. Dakemingde da·o Garoblat 49 katengaha. BSS-chi guetjok. BSS-chi guetjok biko. Emon mesoke ringa Garoblat 1. Garoblat 49-ko guatemna. Dakemingde da·o Garoblat 0 ming Brini Sangma. Garoblat 0 ming Brini Sangma dakgrikenga. Brini Sangma mo ia. Brini Sangma, dakemingde bini channel-ba donga ne. Dakemingde da·o mai ong·gen bisong sakgni dakgrikanio. Headshot man·ajok Garoblat 0-ko. Da·o sijok Garoblat 0. Dikemnade da·ode sakchikanjok. Fake account. Global 30. James Rainy Sangma. Ini Dampu. Bisong sanjok. Dikini Mama Garonba dongkuenga. Ini Garo Blood-an da·o gunda sandi tenga bide gona. Rainy Sangma Garo Blood 1-ko gorekenga. Garo Blood 1-de gunda gona sandinga jokona iko da·o gorekenga Rainy Sangma. Garo Blood 1-ba angna call. Indikemna ripengrang angna call ka·ata, Pekaram. Pekaram call ka·ata. Dikemna angade, iade Pekaram dongja, indiba angha phone number save ka·a Pekaram nimna. Dikemna da·o Brainy Sangma garichi biko rush ka·benga. Garo Blood 1 sitlainok. Oho, Brainy Sangman sijok. Biko Garo Blood 1 gosuha bia gari ong·katemna jada siki dongata rakaijok. Are Garo Blood 1-an signokon chanchim diba Brainy Sangman re·baimna sijok. Dikemna da·o fake account sambao donga. Garo Blood 1-ni sambaon fake account donga. O, bisong dakrikengaha, fake account ming Garo Blood 1. Mai ong·gen bisongni dakrika da·o. Ani chanchinitade Garo Blood 1-de sitelahakon. Mainanoba Garo, ia, machim fake account-de on·tisa head ta·raka. Mai ong·gen bisong dakrikanio. Dikemate biri bajing jokon. Dikemate Mama Garo sambaon dongachim. Bisong dakrikako gona man·genchim. Dikemate da·ode dakrikenga, dakrikenga, bisongde Garo Blood 1 ming fake account. Bisong sakgnisan da·o dakrikgipa dong·aigenok. Uno bisong tangrikode tangrika bisong sakgni saksade buyade man·telaigenok. Dikemate anga triple 9 ong·enga ripengrang kema ka·bo. Fake account headshot man·a jokchim 63 Garo Blood 1-ko. Diba da·o mai ong·gen, gorikenga fake account-koba. Fake account-de gona siktelengaha. Dongdikengaha bide. Global dongjahakon fake account. Oho, ianiba Garo Blood 1-ko silpile headshot man·etjok. Fake account. Red dot number-chi silpile man·eta. Dikemnide da·ode aganaba da·sio. Bisong sakgnini jean dakrikanio amaide saksade buyade, buyanade chance donga nimna. Da·ode fake account-na chance donga. Da·o chi dongenggipa James dongengamo. Fake account bisong aro ia bia Garo 50. Da·ode mai ong·gen bisong dakrikanio. Shrinking-de chonaha. Ode Mama Garo, biaba on·tisa survive ka·engjok, shrinking chonani gimin. Fake account-ban simsake kal·enga, shrinking chonani gimin. SK James sambaon donga. Dolong nokkiman dakrikenga. Fake account gojok. James-ba, Mama Garoba gojok, James-kon dikemnide da·o sakgnisan jok, James ming, Mama Garo ming fake account bisong sakgnisan jokne, dikemnide Mama Garo gogenkon fake account-ko. Mama Garoko nia sangna sawa amarok. Fake account-an goaijok Mama Garoko, dikemnide Mama Garoko guimna buya man·aha fake account, dikemnide bian Garo Blood 34-ni giveaway-o man·aha, dikemna da·o Garo Blood 0-ni giveaway-o niangskana. Inoba anga dakrikarangko mesokatgen ripengrang. Iade Garo Blood 0-ni giveaway ne. Dikemnide inode da·o dakrikarangko naibijok. Little White headshot man·atjok, saksa silpilemna. Garo Blood 47-ko headshot man·atjok, Garo Blood 3. Dikemna da·o ADFF dakrikenga. ADFF dakrikenga, dakrikenga. Kill man·jok Babu Rangkuko. Kill man·aha, dakemade 2 kill ong·haide FF, dakemade Garo Blood 45, Garo Blood 3, bisong samba jolon dongachim. Dakemade North Club 7, bia name simsake kal·enga. Garo Blood 49-ko, Garo Blood 49-ko Rini Sangma gujok. Bia 4 kill ong·aha. Da·o Garo Blood 1 guenga, headshot man·a jokchim. Global anjok. Dakemade bia sako guenga. Grenade kal·atenga Garo Blood 1. 1 kill-han ong·kuenga. Dakemade nio Garo Blood 1-ni gugipa Garo Blood 10 sachim hip hop bundle donggipa. Dakem da·oba hip hop bundle ganin kal·enga. Dakemade Garo Blood 3, Garo Blood 1-ni ki·sango donga, indiba bia gona man·jaenga. Dakemade da·o Garo Blood T-kon, dakemade da·ode bide gunda sandienga gona. Garo Blood 1-de katengjok. Da·o Garo Blood 3 gorikenga biko, zip line-niko. Bia da·o riksotangenga. Ka·machina ong·gonangenga, dakemade Brini Sangmaming Garo Blood 10 dakrikenga iano. O, Garo Blood 10-ba gorikari gorikengachim. O, one tap ka·enga Brini Sangma Garo Blood 10-ko. Aro Garo Blood 10-ba. Oho, Brini Sangma gujok headshot Garo Blood 10-ko. Dakemade da·o singkingrang chonnangaha. Dakemade da·o Garo Blood 50-ming. Garo Blood 50 aro Garo Blood, Brini Sangma bisong da·o dakrikenga. Mai ong·gen bisongni kal·anio sawa tanggen. Garo Blood 50 versus Brini Sangma. Garo Blood 50 Brini Sangmako guatjok, headshot UMP-chi. Dakemna da·o bia tangenga, re·angenga. Dakemnade Garo Blood 45, iade survive. Booyah-na kal·enga bia crank stapen, diba man·ama man·joma. Booyah-na crank stapen kal·enga, dake Garo Blood 3-de, Garo Blood 1 man dakrikenga da·o. Garo Blood 1-de, singking ning·achi, da·o Garo Blood 3-de, abo safe zone ong·enga bide. Rush ka·na kenenga sakgnian. Kenenga manede mo simsake kal·enga. Maina Booyah man·jokode diamond-de man·telaigen. Dake manede simsake kal·enga. Tournament-ode giveaway dakarangde simsake kal·on nampata. Garo Blood 3 gona am·engakon, da·sio biko gua, ESSC headshot man·e gua, da·o bia Garo Blood 3 gona am·engakon. Head man·e taijok da·oba Garo Blood 3 damage. Garo Blood 1-an da·oba gotaijok, da·sioba bia Brazil-ao gua, ESSC da·oba iano gojok, Pochinok-o da·ode goskaha biko. Da·o North Club 7 Garo Blood 1-ko damage ka·ataha. Bia simsake kal·enga, simsake kal·gipade bia North Club 7 aro Garo Blood 45-san ong·aiginok, bisong sakgittam, bisong sakgnisan ong·aiginok, ianibo. Bisongde krenge kal·enga, Booyah man·a nanggen nimna. Dakemnade uchide bad bangkide, uchide kena rikgiparangmo, gona am·giparang, gona rikgiparang, dakemnade gona rikgipade siningaia, ta·raken. Dakemna Garo Blood 50, saksasan ong·penga. Garo Blood 50-koba headshot man·ajok North Club 7 SKS-chi. SKS ong·jakon? SKS ong·ja silaide. Dakemnade da·o Garo Blood 1. Garo Blood 1-kode, awa Kar 98-chi damage ka·emna guatjok bikode. North Club 7, bisong sakgnisan jok, sawa amgen. Da·o Garo Blood 45 ming ian song survive ka·gipara sakgni. Da·o dakgrikna am·enga. Garo Blood 45-de kar 98 man·aba donga. Tenot Club-de ka·mo ong·ani gimin man·diknaba donga. Da·o niangaina kal·ako, dakgrikako. Sawa amgen iano. Hai, sawa booyah man·gen. Oh, silpile guatjok. Garo Blood 45-ko silpile guatjok. Not Class 7 dikemode mitela ripeng, na·simang sakantikon dikemode re·ange subscribe ka·e lingon ba channel-rangkon dikemode sakantiko mitela video-ko nienga. Bye bye.